Ada juga orang bahari, aku jara anakku jara ajaib bener, bisa apa beda? Anakku lahir artinya bakal kembar, bakal kembar nang apa? Artinya aku nang ada sambat macam selawar, keluar ini sudah. وإله سلطان الأولياء الشيخ عبد القادر الجيلاني وإله شيخ سيد محمد بن عبد الكريم السلمان المدني وإله شيخ مولانا محمد الأشرف بن عبد الله الأمطين البنجري وإله شيخ محمد كشف الأنور بن هدي إسماعيل البنجري وإله شيخنا ورب روحنا العالم العلامة العارف بالله الشيخ نجيب محمد الزيني بن عبد الغني ورسوله وفروعه وذرياته إلى يوم القيامة ونحرص إلى روح سيدتنا خديجة الكبرى وسيدتنا فاطمة الزهراء وإلى روح قطب العلوم الروحاني محمد بن محمد الغزالي وقطب الأعمال الشيخ أبو يزيد البستاني وشيخ سيد أحمد الرباعي وشيخ سيد أحمد البدوي وشيخ إبراهيم النسوبي ونحصل إلى روح العالم العلامة في حي جمال الدين بالمولانا محمد الرشيد بن عبد الله البنجري أن الله الكريم له الشرف الرحمة والمغفرة ويعيد علينا وعلى والدينا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا والحاضرين من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفحاتهم وخصوصياتهم وكراماتهم في الدين والدنيا والآخرة وأن الله يرزقنا وأزواجنا وأولادنا وذرياتنا والحاضرين التوبة والمغفرة والتوفيق والهداية والاستقامة وإخلاص النية وحسن الخاتمة في خير ولطف وعافية ويمن علينا وعليهم بالشفاء العاجل من الأمراض الباطنية والظاهرية والروحانية والجسمانية وطول العمر إلى فوق المياه من صحة كاملة وعافية كاملة وسلامة كاملة لإعلاء كلمة الدين مع إخلاص الصدق واليقين ولا يعذبنا وإياهم في الدنيا وفي البرزخ وفي القيامة ويدخلنا وإياهم برحمته وفضله جنة الفردوس بغير حساب على هذه النية ولكل نية صالحة وإلى حضرة النبي الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم العزيز العليم عدد كل حرف كتب ويكتب أبد الآبدين ودهر الداهرين رضي الله عنا وعنكم وعن جميع المسلمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بجاه النبي والصحب والآل دستوركم يا أهل الدرب ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور. قال المصنف رحمه الله تعالى ونفعنا بجميع علومه في الدارين آمين وقال رضي الله عنه. Puji dan syukur alhamdulillah kita panjatkan kehadirat Allah Subhanahu wa taala yang selalu memberikan nikmat kepada kita, yaitu nikmat panjang umur, taufik hidayah dan inayah dari Allah, sehingga kita bisa berkumpul, bersilaturahim, bermajlis dalam menuntut ilmu agama.
Salawat dan salam mudah-mudahan selalu tercurah kepada junjungan kita yang mulia, yaitu Nabi Agung, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan juga kepada keluarga beliau, sahabat beliau, dan orang yang senantiasa mengerjakan sunnah-sunnah beliau dari dahulu, sekarang sampai akhir zaman. Alhamdulillah, kita malam ini yaitu malam ketiga daripada bulan Sya'ban. Ya kalau Ahad, Senin, Selasa, ya 3 dah malam ini. 27 hari lagi puasa. Ulun hendak membicarakan yaitu penakar fitrah menurut Nabi. Nah, ada ulun membawakan contohnya. Cangkir kajar nang pian bawa itu lain. Kalau jadilah cangkir nih. Dari bungkusnya nih kuku bima, ini non es. Nah, Muddun Nabawi ngarannya. Ini penakar ukuran ketika Rasulullah fitrah. Ada sanadnya dia nih. Tanya nang ulah-ulah tanpa lawan tukul ya bang nenek. Ada ukurannya. Nabi menakar fitrah dengan ini karena makanan beliau gandum. Jadi 4 ini bakapala bejubung itu kita fitrah yang baras. Ini sahihna. Hadza sahihun muddun nabawi sallallahu alaihi wasallam. Pernah ulun menakari neng ini 4 mud bakapala bejubung. Ulun takari ke litar neng ini litar nang basapu kepalanya kada bejubung lah tah nang berata aja litar aja. Nah 4 liter kurang 2 jari 4 mud bakapala. Ini ada sanatnya bianne. Insya Allah ulun ijazahkan kena kekurang pas atau penutupan kahina majelis bisa lah anak bulan karena tak pakai nih barang fitrah menurut Nabi takarannya kalah. Nah sanatnya ada nih. Nah kena kawa di fotokopi kena sanatnya sebagai pegangan. Neneknya nukar bang pian. Nenek mbak mun beijazah tatakarnya kadada kayak apa bang? Ulun salam tuh langsung ulun takarannya kan banyak aja pinpon. Siapa yang hadap ya? Nah ini nya kawaja sebuah rumah tuh sikung kan atau beli mah samaan tapi bergantian nakar kena anak mah hemat. Atau mesan seorang bisa jawabnya di Shopee. Ada juga masing-masing harganya ada nang 70 80 menurut nininya nang kurang pada 100 tuh kemungkinan semalam tuh ulun nininya lama nih ini lebih 105 ribu ini karasna nya ada nang lama dian nya ada nang tinggi jo pada ini tapi ukurannya sama tapi ada nang tinggi tapi halus tinggi annya bangunannya nih. Ini diriwayatkan Muddun Nabawi ini sanadnya ulun mengambil lawan tuan guru almarhum Kyai Haji Abdus Syukur. Ini sanadnya Vienna. Ini rentengannya dari sahabat Nabi yaitu Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit ini mengambil sanadnya menakar fitrahnya menurut Rasulullah langsung sidin mengambil kepada Rasulullah. Namun dibaca sanadnya nih pian banyak banget culah kena anak beijazah. Cara menakarnya ada kena ulun berkisah bener itu loh. Kalau ada nang hendak enggak ada peraya. Mending ya bang. Kalau ya ada nang hendak kan misalkan kena kita ijazahkan kayak gitu. Setahun sekali terpakai ini pian yaitu seumur hidup sekali jo nukarne. Ada nang saban tahun dah. Nang saban tahun berahui di rumah. Ini lawas lagi sekolah mulanya ulun lawas bah 2005 2006 ulun ijazah nih berapa tahun dah ini kuga aja lagi ya pian. Nah ayah setahun sekali aja udah pakai
2006 sampai ini berapa tahun dah sama aja tak kayak BPKB sepeda tuh puga jajar sini BPKB-nya kita aku lagi sepedanya buruk dah. Andakannya dalam anuja. Nah kalau ini insya Allah kita bawakan mungkin kena ada spesial tukang ulah kepercayaan Tuan Guru Kiai Abdul Syukur sidin di Pakauman di belakang sekolahan SD. Ini tukang produksinya nih sesuai ukuran lawan di hadis Nabi. Nah, barang kita setahun sekali berfitrah kalau anu tuh menurut takaran kena pian waktu ijazahkan kena lon baras-barasnya kena ulun contohkan kena membuatnya. Nah cara membuatnya, cara menakarnya supaya kayak apa guru meijazahkan lawan ulun kayak itu juga kena akan meijazahkan lawan bubuhan pian kena. Nah ini fitrah 4 ini kalau bayar fidyah, nah satu ini fidyah itu bayar fidyah itu pian urang tuha bangka tatamuni bulan puasa nang tuha apa nah sudah kada kawa puasa lagi ini nang tuha lah menang adem kada puasa tuh lain kisah ini nang tuha apa nah rasulullah kada kawa puasa lagi kayak apa cara menebusnya bayarnya itu bayar fidyah. Satu hari sidin kada kawa puasa nang tuha bangka tadi yang tuha bangka itu artinya tuha benar ya bahasa kita tak kada mampu sidin puasa kada kawa lagi tatamuan di bulan puasa. Jadi sehari kada kau puasa sejubung ini disedekahkan lawan fakir miskin. Sehari semut 30 hari sin kada kau puasa 30 mut disedekahkan lawan fakir miskin dengan niat bayar fidyah. Nah, amun nang gagah pengelantan kada kau puasa kada kau ditabus-tabus. Kada ditabus di kobro yo jangan kau ditabus biar ulun akun ngin mabrik. Warba rasa tetangah ada 20 liter. Semayu, nah boleh sarakan deh dan puasa istirajus terus setengah hari ada kawa lawan orang nang pas karena sakit nang tidak diharapkan sembuhnya pas bulan puasa ini garing kan baiknya kada tahu apabila sidin ini baiknya nah kada tahu misalnya kada kau puasa garing misalnya kan kada diharapkan sembuhnya nah satu hari seini juga pas misalnya sidin tuh kebelujuran kena akhirnya meninggal di akhirat kada dituntut lagi masalah puasa untung setahun sekali terpakai ini kan insyaallah yang membawakan dia enak bawakan cariakan dah ya kalau ya samaan pian 5 buah rumah sebuting bergantian bang mulai semua misalnya harga 100 saja nah misalnya 5 buah misalnya berapa tak 10.000 20.000 surang pak berapa tak naik paket hemat ya itu mud dan nawawi ini sanad ini udah cetakan sudah tapi fotokopi belum lagi ini sanad ini yang penting karena kan dimana aja orang jalur sanadnya itu mengambil masalah nangka ini pang sanadnya gurunya ini jelas tulisannya 2 riwayat nah riwayat yang pertama panjang riwayat yang kedua ini kada berapa buting sampai juga kepada Rasulullah. Riwayat yang kedua nah sanadnya penting kan sanadnya sanad besurban, sanad batasbih, sanad babaju, sanad batungkat, sanad minum kopi ada. Tertibul Fatihah ulah baju kopi ada. Nah, itu jar bila di itu insyaallah ujar Habib Abu Bakar bin Salim dikinum kopinya insyaallah menjadi obat penyakit. Ada sanatnya cara mengulah maharunya tuh bacaannya amun teh kada ada bang kopi jen ada ini itu yang teh risal kada ada ada pian sanat bersanda ada sebenarnya anunya tata caranya lah halnya itu sampai bersumber kepada Rasulullah itu bertasbih ada yang sanatnya musafahah bersalaman ada sanatnya supaya terhubung itu dah nah itu sekilas info tadi. Nah, ini kita meneruskan pengajian kita pula. Sifat yang wajib bagi Allah Ta'ala yaitu qudrat. Minggu tadi kan kita membicarakan wahdaniyah. Qudrat artinya kuasa Allah Ta'ala, mampu Allah Ta'ala apa nang dikehendaki sidin pasti terjadi
itu kuasa yang mampu. Lawannya yang mustahilnya ajaz. Ajaz ini bahasa Arab ajzun, yaitu artinya lemah. Tuhan yang berkuasa berarti lain pada Allah Ta'ala, semuanya adalah lemah. Apa aja yang tak, malaikat kah, rasul kah, nabi kah, semuanya yang lain pada Tuhan adalah lemah. Arti lemah ini, sekalipun dia hendak menghendaki memperbuat sesuatu, kalau kehendak Tuhan tidak terjadi, pasti ada terjadi. Jangannya kehendak kita, pian takdir kita nih, kehendak kita hendak nyaman terus, pian hidup hendak nyaman, terhindar daripada masalah, senang terus hidup, itu kehendak kita. Tapi kada sesuai kehidupannya dengan kenyataan. Nah, inilah menandakan Allah yang berkuasa. Manusia hanya bisa merencana, namun Tuhan yang mentakdirkan dengan kekuasaan sendiri. Al-insanu mudabbir wallahu yuqaddir. Bermula manusia jersihin hanya bisa merencana, wallahu yuqaddir, Tuhan jualah yang mentakdirkan. Artinya yang mentakdirkan terjadinya sesuatu. Wajib jersidin mustahil iya Allah lemah. Wajib Allah Ta'ala kuasa, dalilnya innallaha ala kulli syai'in qadir. Artinya bahwasanya Allah Ta'ala yaitu kuasa atas tiap-tiap sesuatu. Sesuatu apapun aman Tuhan menghendaki pasti terjadi. Ada dengan kawannya menghalangi kehendak Tuhan. Innama amruhu idza arada syai'an ayyaqula lahu kun fayakun. Sesungguhnya perkaranya apabila menghendaki ia Allah Ta'ala akan sesuatu, Tuhan cukup mengucapkan kun, jadilah kamu jar Tuhan, fayakunu, maka jadilah ia. Kadang-kadang engkau menantang kehendak Tuhan. Ini menandakan Tuhan itu adalah kuasa. Sedangkan kita ini sifat asli kita ini lemah. Makanya jar orang bahari itu ujar Rasulullah dalam hadis ini, man arafa nafsahu faqad arafa rabbah. Man arafa, barang siapa kenal ia, ajza nafsihi, akan lemah dirinya, faqad arafa, maka sungguh kenal ia qudrata rabbihi, akan kuasa Tuhannya. Ini kita disuruh mengenal diri itu maksudnya. Siapa yang kenal ia akan dirinya lemah, kita ini lemah, bukti kita lemah hendak sesuatu ada terjadi. Contohnya pian ambil batu sambat jadi emas, maulah, ada mau. Nah, inilah menandakan kita ini lemah. Kalau sudah kenal diri kita ini lemah, tidak mempunyai kekuasaan, nah sungguhnya orang tadi dirsidin karena lawan kekuasaan Tuhannya. Jadi semua makhluk itu yang lemah, hanya satu yang berkuasa, yaitu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa Ta'ala itu atas sesuatu kuasanya. Nangaran sesuatu itu yang lain pada Allah itu sesuatu. Napa aja pianda nang lain pada Tuhan itu sesuatu. Langit, bumi, malaikat, apapun nang lain pada Tuhan semuanya adalah sesuatu. Nangaran sesuatu ini tidak ada daya upayanya. At-tabarri minal hauli wal quwwah, lepas daripada daya upaya dan kekuatan.
Bahkan di dalam kitab tauhid itu dia la tataharraku dzarratun illa biiznillah. Tidak ada hawa bergerak di dunia ini nakaya alam samut aja harusnya kada kau bergerak sorangan kecuali dengan izin Allah, dengan takdir Allah. Kita ini hanya bisa berusaha, disuruh berdoa kepada Allah. Tugas kita nih berdoa minta lawan Tuhan. Kenapa jadi kita minta lawan Tuhan? Karena kita sadar bahwa kita ini adalah makhluk yang lemah. Kalau sudah jersidin tahu Allah Ta'ala yang berkuasa dengan keesaan dan sendirinya, kita ini lemah, wajib kita bersifat tawadhu, merendahkan diri. Walaupun kita ini kada disuruh tawadhu, harus rendah diri, sadar diri. Kenapa? Karena lemah. Kada sesuai orang lemah itu anak berharap-harap lawan nang ada mempunyai kekuasaan. Makanya kita ini diperintahkan nih supaya jangan sombong, selalu rendah diri, jangan merasa lebih daripada orang lain. Ujar Syekh Sufyan bin Uyainah, seorang ulama besar piannya. Ujar Residen, man ra'a annahu khairun min ghairihi faqad istakbara. Barang siapa Residen melihat, memandang bahwasanya lebih baik daripada orang lain, sungguh ia sombong. Kita misalnya memandang kepada orang lain itu seorang nang hebat, nang harap misalnya nang perasa nang baik nih, sungguh jerisihkan kita itu sudah ada sifat sombong. Maka orang yang bersifat sombong ini diancam Nabi kada bakalan jar Nabi masuk surga. Itu dipadahkan Nabi sudah. Walaupun halus, nakai biji sesawi, itu sudah dipadahkan Nabi dalam hadis ini. La yadkhulul jannata man kana fi qalbihi mithqalu dzarratin min kibrin, jar Nabi. Tidak akan masuk surga, jar Nabi, orang yang terdapat di dalam hatinya mithqalu dzarrah, seumpama setimbang biji sawi atau alar samut, atau ditafsirkan lagi dzarrah itu benda yang sangat halus, yang sangat kecil terdapat di hati kita misalnya nih, daripada sifat sombong itu kada masuk surga. Halus bana bina kayak biji sesawi itu dibandingkan lo nyiur jauh. Gana jangan kayak nyiur, gana aja ada sombong boleh kada masuk surga. Mau nak kayak kasturi, nah masuk aja ke surga kurang lebih aja. Ini halus bana misalnya ada kita perasaan yang lebih baik daripada orang lain. Ini sombong dari sini sudah sulit pian ini. Perlu ini pian kita mengenal asal usul diri kita supaya jangan sombong. Meredam supaya hati kita kada sombong, patut kita menelusuri asal usul kejadian kita. Contoh, ini supaya jangan sombong kita nih. Karena orang sombong itu bahaya. Kita ini disuruh rendah diri, tawadhu. Itihi jari guru nih. Kita ini diciptakan Allah Ta'ala daripada air yang hina. Bujur pada setitis air yang hina, air meni. Ini kan ada bapak kada bekorno-kornoan dasar itu kisahnya. Diciptakan bukan dari adunan, ada percaya juga ya. Adunan Bandung pasti dari ini tuh Pak. Min maniyyi yumna, daripada air meni yang ditumpahkan. Ada nang menanai. Nah, jar guru daripada air yang hina, mimma immahin di Quran tuh. Daripada air yang hina. Air yang hina tuh di mana andaknya keluarnya di tempat nang kada bagus dihina tuh juga. Keluarnya di situ, jangannya keluarnya di dahi itu bagus sedikit. Bahkan di tempat nang mulia itu di situ. Imbah keluar di situ masuk ke kurang tambah aja juga. Bahkan di situ aja masuk sudah hina
keluar di tempat nang hina, masuk di tempat nang hina pula. Saya sudah masuk di tempat nang hina, berdiam dalam perut, sudah ganal 40 hari dalam perut ibu, dalam perut perempuan berubah menjadi segumpal darah. 40 hari pulang segumpal darah berubah menjadi segumpal daging. Imbah itu kurang lebih 4 bulanan ditiup roh. Nah, waktu kita dalam parut itu makanannya apa? Hina pulang darah. Makanya orang betianan itu adalah nang haid lagi. Kadada biar. Adalah orang bebinian nang betianan tuh masih haid. Kadada. Kenapa darah tuh kada haid lagi? Karena dimakan oleh nang anak bayi tadi. Darah tuh suci kah? Najis kah? Kan najis darah tuh. Itulah nang kita makan. Makanan kita sudah najis, jaka bahasa kita tuh kan dalam parut tuh kan. Keluar di tempat nang hina, masuk di tempat nang hina, memakan makanan, ya kan darah lah di dalam itu kan. Imbah itu keluarnya pulang di tempat nang hina tanpa membawa pakaian sehelai pun. Hibak awak lawan darah. Darah itu kan najis. Nah, sudah dana lahir aja sudah ditolong orang kita nih. Nah, ada juga orang bahari. Aku jara anakku jara ajaib bener, jara berkisahan. Kenapa ya? Anakku lahir artinya bakal kamban. Bakal kamban nang apa? Artinya aku nang ada sambat macam selawar. Di sini keluar ini sudah. Soalnya selawar cap kaki 3. Doa sambat apa cu? Itu pakai ke kepala kan anak di belakang sini bakal kambat. Itu lain kisahnya nih tuh. Nah kayak itu pian nih lahir hibak lawan darah ditolong orang. Kan hina lah tak, sudah ganal sombong, nah patutlah kada sesuai. Sudah masuk di tempat nang hina, keluar di tempat nang kada mulia, maka patutlah kita sadar diri bahwa kita ini adalah makhluk yang lemah. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'an. Allah Ta'ala yang mengeluarkan ia akan kamu daripada parut-parut ibu kamu. La ta'lamuna syai'an, tidak mengetahui kamu akan sesuatu apapun. Lagi halus tuh kayak kita kada tahu apa-apa. Ingatkan asal kejadian. Lahir ditolong orang, dimandiri orang, masuk di tempat nang hina, keluar di tempat nang hina, sudah ganal sombong. Nah ini ngarnya lupa. Jangan ibarat kacang lupa lawan kulitnya, kada sadar. Makanya kita disuruh oleh Allah Ta'ala jangan sombong, jangan merasa kita lebih baik daripada orang lain. Hendaklah kita ini rendah diri, tawadhu. Makanya ujar Nabi, man tawadhu'a lillahi rafa'ahullah. Barang siapa yang tawadhu, rendah diri karena Allah Ta'ala ingin ada sombong rendah dirinya, Tuhan berjanji rafa'ahullah, pasti mengangkat akan dia oleh Allah. Derajatnya orang itu ditinggikan Tuhan bila orang tawadhu. Jangan merasa lebih baik daripada orang lain. Itu pian ujar abah guru sekumpul, ujar guru muas. Waktu aku ujar sidin dipanggil abah guru, sidin melajari langsung. Pas itu ujar sidin kebetulan hari pengajian hari Ahad. Tawaduknya abah guru ini, abah guru sekumpul ini menunjukkan sifat tawadu sidin itu. Imbah itu ujar sidin sebelum membuka lawang hendak turun ke majelis, langsung sembahyang asar kalau mulanya teman sidin kawakan sebelum membuka lawang itu berdoa biar jari sidin guru nih abah guru berdoa, ya Allah ya Tuhan jari sidin dengan berkat orang yang hadir pada hari ini, dengan berkat mereka yang mulia, dengan berkat mereka menuntut ilmu yang ikhlas, ampuni ya Allah, artinya dosa-dosa ulun, ampuni dosa anak bini ulun, ampuni dosa keluarga ulun dan jiran ulun. Aku mikir sini adalah makhluk yang paling ringan, yang paling penuh dosa, yang paling hina. Apa sekelas sidin sudah luar biasa Allah.
Ada merasa sidin tuh hebat pada orang nang datang itu nang hebat ya pada pandangan batin. Sidin jadi guru muas melajari ke itu. Makanya jadi Syekh Abdul Qadir Al-Jilani namanya bapakan sombong itu kan macam-macam. Bisa ilmu, ini bisa sombong. Orang alim itu bisa sombong, kurang-kurang mau nyakatin jaga hati. Apalagi diciumi orang tangan dipanggil orang al-mukarram wal muhtaram, mina-mingar hidung dah. Unda pangarnya apa iya ini sini jernom, iya pang dah tak. Iblis sekarang menyemati nggak dapat taubat, bahaya ya. Banyak orang alim yang tergelincir. Makanya pada waktu itu menkada khilaf kisahnya tuh Imam Abu Hanifah harusnya menkada khilaf kisahnya. Imam Abu Hanifah ini salah satu ulama mujtahid nang empat, Syafi'i, Maliki, Hambali, Hanafi. Hanafi ini Imam Abu Hanifah, ulama besar, ulama mujtahid. Beliau ini terkenal dengan kealiman, keilmuan sidin, bidang hadis, bidang fikih, semuanya sidin kuasai. Lalu sidin ini melihat seorang anak-anak yang kecil yang bisa berjalan, pas itu memakai sandal. Sandalnya terbuat daripada papan kayu, sandal papan ya orang bahari. Itu papan dasar papan diulah dia dah. Sandal papan menang kampas tuh lain dah. Ini sandal papan. Jadi jadi Imam Abu Hanifah, anak-anak peslah di hadapan sin. Wahai kenanak sin, hati-hatilah jadi sidin berjalan memakai sandal papan tuh kalau pina tagalingsir, kalau pina tahantak, kalau pina tadalingsir. Napakan anak tadi, wahai Imam Abu Hanifah, pian kan seorang ulama besar. Ulun ini amun tergelincir, ulun ini hanya sakit aja. Paling-paling gurai ulun ini. Hati-hatilah, jangan anak-anak halus tadi. Hati-hatilah wahai Imam Abu Hanifah yang alim. Pian kalau pina tergelincir ada sifat sombong, dengan pangkat kealiman pian itu menjadi imam. Itu nang pian jaga, perlu pian jaga. Menangis sidin dia. Menangis sidin. Umajar sidin aku hanya lagi sadar kayak ini. Bahaya aku ini jadi sidin ganal. Datang dihormati orang, dimuliakan orang, disebut orang imam yang sangat agung, yang besar. Gara-gara aku jadi sidin misalnya terpesona dengan sebutan orang tadi, bisa-bisa menyebabkan aku sombong dan tergelincir. Ini makanya orang bahaya yang dari bisa. Itu yang pertama. Yang kedua yang bisa menyebabkan sombong itu jadi sidin jualnya. Bisa gara-gara keturunan. Ini bisa jawaban nih, keturunan orang hebat, abahku anu sampai ke anu lah bisanya. Mbah anu ya udah. Nah, lalu sombong dengan keturunan ini bisa menyebabkan joy sombong. Hati-hati juga. Yang ketiga bisa menyebabkan sombong itu dengan kebungasan, kecantikan. Nah, ini bisa jawaban. Diberi Tuhan rupa nang bagus, diberi Tuhan suara yang indah, ini bisa kurang-kurang menjaga hati juga. Aku dibahasnya, misalnya ada bisa aku dibuatnya keturunan payu, aku nih ada Jerman bungas, tapi aku nih keturunan payu, kurang lebih aja juga. Amun begaya aja ya kurang lebih aja, busnya sampai jadi kayak itu merasa sombong. Itu bisa juga itu karena kebungasan dan kebagusan suara, bisa juga menyebabkan sombong. Nang diantaranya lagi yang bisa menyebabkan sombong yaitu harta kekayaan. Ini bisa juga yang harta kekayaan nih diberi Allah Ta'ala nikmat berupa harta. Nah ini bisa juga menyebabkan orang itu sombong seperti Qarun. Qarun itu sugih dia. Pada kisah sugihnya dalam cerita riwayatnya itu jadi sugih benar. Di zaman Nabi Musa mengkada khilaf perasaannya itu sampai ke kuit giginya emas, kasugihannya kakuit gigi yang kesulitan emas, kakuit talinya emas, sampai kata kayanya gasan emas, mesan behira klosetnya emas, cangkir emas, sendok emas, piring emas, biskum emas, semuanya bilang emas permata. Sudahnya giginya mirip emas, artinya pesugihan loh bang. Karena sombongnya
Pada waktu itu akhirnya napa? Ditenggelamkan Allah Ta'ala. Lawan harta-hartanya, lawan istana-istananya, yang toha. Ini bisa juga menyebabkan kesombongan. Makanya kita harus sadar diri. Karena kita ini lemah, hamba Allah Ta'ala, wajib kita disuruh Allah Ta'ala tawadu, merendah diri. Jangan merasa lebih baik daripada orang lain. Barang siapa aja Rasulullah tawadu, merendahkan diri, karena Allah, Tuhan mengangkat derajatnya. Tapi sebaliknya jar Nabi, wa man takabbara wada'ahullah. Siapa yang sombong di hatinya merasa lebih baik daripada orang lain, Tuhan hantam. Wada'ahullahu, niscaya meletakkan, merendahkan, menghantarkan akan dia oleh Allah. Kayak apa kita ini misalnya diberi Tuhan misalnya ilmu, diberi Tuhan kekayaan, diberi Tuhan suara yang bagus, diberi Tuhan rupa yang cantik, yang bagus, yang bungas, kayak apa supaya jangan sombong? Ingatkan semuanya itu adalah pemberian nikmat titipan dari Allah. Ada mau sombong dia? Injaman orang aja. Contohnya kita diinjami orang kendaraan yang bagus, amun sadar kan kita injam supan kepada singgah di warung tuh bukan kendaraan seorang supan, apalagi kan tahun orang uga orang kendaraannya berapa nukar aja larangnya, tapi tahu akan itu ada mau sombong dia tuh tahu akan injaman. Kayak itu juga kita nih jaka bahasa kita nih, semua yang ada di kayak kita ini adalah nikmat pemberian titipan Allah. Suatu saat nanti bisa diambil Tuhan. Karun kayak apa sungguhnya ditenggelamkan Tuhan laut istana-istananya habis. Makanya murong tadapatnya harta karun ya hilang di Mesir. Aro sekalinya hujan gerimis-gerimis timbulnya di YouTube. Halo harta karun gak timbul misalnya mendapat dia tuh langsung aja jakati karena karun gak sahabat berjakat. Kalau biar jalan-jalan misalnya soalnya aro sabuntel kalau harta karun jadi periksa hibak deh. Maka satu umat bahasa deh Tuhan hendak menyugihakan, satu umat Tuhan hendak mengusahakan, satu umat Tuhan hendak mengalimakan, satu umat Tuhan hendak na asalnya alim, Tuhan hendak menjahilakan satu umat dengan sifat apa? Dengan sifat kudrat. Makanya kita disuruh jangan sombong, tawadhu, karena yang berlaku mempunyai kekuasaan adalah Allah Ta'ala. Ada biar orang alim itu yang dicabut Tuhan ilmunya, kada ingat napa-napa lagi. Jangan kan membaca yang lain, baca bismillah aja kada dapat lagi. Dicabut Tuhan ilmunya karena sombong. Ada juga orang yang kada alim, Tuhan hendak menjadikan alim satu umat juga. Diberi Tuhan ilmu misalnya langsung alim. Wah ada itu kan cerita, tapi prosesnya lawas juga Bang. Orang itu kada tapi umpat belajar, tapi bakadam lawan seorang ulama. Napa kadam sidin dong? Sidin itu katuju bahari itu tuh kan cibukakan banyu tuan guru. Tapi kada umpat mengaji. Diungkap sidin di dapur tuh keuangan pang nih tajau, cirat macam-macam. Bahari kan bepikulan kala. Nah, lalu sidin itu cibukan sidin ke sungai, buat sidin di pauduan sidin, di wadah-wadah banyu sidin, lesin minum sidin, selesai itu boleh sidin itu dia bahan dam. Nah lalu tuan guru nang ulama besar tadi ribuan yang bisi murid nih, banyak bisi murid, jadi ujar nang ulama-ulama nang murid sidin nih juga nang empat mengaji nih, guru ini garing. Jadi ujar murid sidin, wahai tuan guru, siapa kena seandainya pian ini misalnya akan dipanggil Allah Ta'ala, siapa pengganti pian? Apakah diantara ada bubuhan kami ingin mengganti pian kena di majelis? Nah ujar guru tadi, pengganti kena amun aku sudah meninggal, bila dikubur kena pas dikubur itu melayat kaja orang tuh melawat beratan tuh kena ada burung hijau. Bila burung hijau itu hinggap di pundak orang itu, itulah kena nang penggantiku. Meninggal guru tadi pian kisahnya nih. Lalu kan sesudah selesai dimandii, dikafan, disolatakan, diantar ke kubur. Banyak kalau ulama yang meninggal.
Kalau ulama dia meninggal itu kayak Abah Guru Danau Tunggu kisah usianya itu bang untungnya tadi kalau orang alim nih pian walaupun kada banyak mendoakan sudah nyaman sih dia di banyak pulang orang pada mengambil keberkahan karena orang alim itu pian membantu kita di akhir memberikan syafaat al-alimu yasfa'u ila tilamidatihi. Orang alim itu kita memberikan syafaat bagi kepada murid-muridnya. Nang bujur-bujur cinta, nang bujur-bujur mengaji lawan sidin itu dapat syafaat. Lalu burung ini meninggal ditanam. Sesudah ditanam tadi sekalinya pindah serbujur ada burung, seekor burung yang hijau putar-putar. Nah, mencari orang tadi mana putar-putar sekalinya hinggap kayak tukang cibukakan banyu tadi. Nah, artinya maka ada umpat ngaji. Ya. Maka itu kan yang harus bila dihinggapi burung itu pengganti kujar sidin. Ikam harus ngaji ke situ. Nah, apa ada pian bahinggapnya itu nang tukang hadam sidin tadi ngaji kada umpat. Sekalinya pian dituntuti murid-murid sidin tadi. Embah dituntuti murid-murid sidin tadi bingung. Nang nenek akulah artinya pian bang artinya itu artinya petunjuk guru siapa dihinggapi burung itu itulah penggantinya. Pian nang dihinggapinya artinya pian penggantinya. Panas dingin sih den. Orang kada bisa belajar disuruh mengajar apa pian? Panas dingin ada kisah tuh bang. Ada kisah tuh ngaji sih beris gagaweana di sini nah. Murid sudah himbak di tempat majelisnya tak. Lalu nyuhut kitab bakas guru tadi. Kitab yang sudah bismillah aja di sini sudah tahu ini. Peguruan dah nama anak ini sudah dituntut di bawahnya. Nah, lalu pian duduk pas di kayak peguruan tadi kan tempat majelis tadi sekalinya pian kayak apa waktu guru nang bujur itu hidup menjelaskan melajarakan persis murid tadi kayak itu juga penjelasannya, cara baca kitabnya, cara menerangkannya, cara memahamakannya kepada murid. Kan tempat belajar Tuhan sanggup ma'alimakan, tapi ada proses juga bahadam kada mengaji kada nyaman aja bukannya aja untuk hendak ma'alimakan dengan sifat kudrat alim taha juga. Ada prosesnya, makanya jar Nabi innamal ilmu bit ta'allum. Sesungguhnya ilmu itu didapat dengan cara belajar. Nah, itu penting. Itu contoh sanggup aja Tuhan, walaupun orang itu kada belajar sanggup Tuhan ma'alimakan. Tapi syaratnya belum cukup jangan ibadah itu kalau belajarnya kada misalnya bujur Tuhan tuh sanggup pada pandangan hakikat. Nah ini supaya jangan sombong ya artinya orang alim jangan sombong, orang jahil nah kada alim jangan sakit hati, terus mengaji insya Allah diberi Allah ilmu. Makanya nah jadi sidin tadi amaliyah sifat kudrat merendah diri dan jangan sombong. Sombong dia jadi iblis, biar alim mensombong tidak ada nilai di sisi Allah. Iblis itu alim biar liwar alimnya. Dari langit pertama, kedua, ketiga sampai lagi ketujuh itu ada aja titel iblis. Langit pertama misalnya titelnya abid, ahli ibadat. Langit kedua taqiyun, ahli takwa. Langit ketiga waliyun, wali, sampai ke langit ketujuh itu semua ada terus titel iblis ini kealimannya. Bahkan iblis ini dalam riwayat ada yang mengatakan riwayatnya 20.000 tahun melajari malaikat. Jadi guru malaikat 20.000 tahunnya. Gampangan biar iblis ini. Ini menggoda kita nih alim ban orang. Imbakan apa? Jadi diusir Tuhan karena sombong. Sebuting bisi sifat karena sombong aja. Disuruh Allah Ta'ala sujud menghormat lawan Nabi Adam. Padahal pun iblis tabaik ulun. Adam min turab wa ana minna. Adam yang ciptakan dari tanah liat, ulun dari api. Hartulun jadi iblis. Tamulia ulun api, Adam tanah. Tanah itu kan dijajak, rendah jaka bahasa kita. Padahal pun sujud. Nah, dari sombongan inilah iblis diusir Tuhan daripada rahmat. Makanya pian sekecil apapun dalam hati kita ada sifat sombong, ada masuk surga kata Rasulullah. Ini bahayanya pian. Yang hanya masuk surga ya kalau orang lebih aja lah.
Nah, ini bahayanya. Makanya amalia sifat kudrat jangan sombong. Makanya ada abah guru dahulu menyusun doa, sa'alnaka ya Rabb sihhatal qalbi wal jasad wa afiyatal abdan fil ahli wal walad wa tula hayatin ma'a kamal istiqamah wa hifdzun, minta peliharakan, minal hammi, daripada duka cita, wal kibri, daripada sombong, supaya jangan sombong jadi sidin lawan Tuhan, lawan sesama, lawan Tuhan jangan sombong. Arti dari sombong lawan Tuhan itu merasa kita mempunyai kekuasaan dan kebaikan. Jangan sombong lawan makhluk pulang nih. Nangaran sombong itu apa garang ya? Arti sombong itu ujar Nabi, baparul haq wa ghamtun nas, menolak yang benar, menghina manusia. Sombong tuh yang enggak. Orang nih memberikan usulan bujur, kita tolak, tahu kita nih salah. Kali dia sedikit orang nang bujur tadi, mahapak pulang lawan nang madakan nang kebujuran nang kebenaran tadi, itulah ngarannya orang yang sombong. Batarul haq wa ghamtun nas, menolak nang benar, menghinakan manusia, itu sombong. Berarti kan merasa lebih baik daripada orang. Ini pentingnya sifat tawadhu, merendah hati, merendah diri kepada Allah dan merendah kepada sesama, yaitu makhluk Allah. Sedikit lagi, bahkan diancam Tuhan biar nih, al-kibriya'u ridai, kata Allah, kesombongan itu adalah jar Tuhan selendangku, faman naza'ani, maka barang siapa yang mengambil akan kesombongan selendangku, faqad alqaituhu fi jahannam wala ubali, maka sungguh jar Tuhan aku lontarkan ke dalam neraka jahanam dan aku jar sidin kada peduli. Bila sombong kada sampatlah taubat, mati dengan membawa sifat sombongannya, itu dilontarkan Tuhan ke dalam neraka. Tuhan kada peduli siapakah kata Tuhan. Jadi amalia sifat kudrat mudahan kita diberikan Allah Ta'ala, yaitu hati kita, diri kita ini, yaitu sifat tawadhu, dan dijauhkan Tuhan hati kita dan sifat kita, diri kita, daripada sifat takabur, yaitu sombong. Nah, ke situ sedikit ya, 5 menit lagi. Bisa aja pada saat Tuhan jadi aku jadi Tuhan diambil ya sarik Tuhan kurang anang diambil di pulang wangi Tuhan kan lah kuasa nang mengakui cucuk diluntar Tuhan ke dalam neraka. Aku udah peduli lagi sih tahu itu biar di situ biarnya buruk ya Tuhan. Urut Jepang nambah itu. Nah ini saya sedikit Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullah ta'ala wa nafa'ana bi jami'i ulumihi fid dharain amin. Adapun fardu atau rukun pada mengambil air sembahyang, rukun wudu nih, itu 6 perkara. Nah, rukun wudu mau ulangin pelajaran bahari pulang kita. Pertama jersidin rukun wudu yaitu niat. Yaitu hendaklah diniatkan oleh orang yang mengambil air sembahyang. Air sembahyang ini wudu, itu tatkala membasuh muka, nawaitu raf'al hadathi. Nah, sangkut jadakah itu? Sahjaku mengangkatkan hadas. Nah, atau barang sebagainya jeresidin daripada segala niat yang sok dibawa dengan sembahyang. Ingkas nawaitu raf'al hadathi, itu sudah sangkut, artinya toh merangkatkan hadas. Karena orang yang kada bau itu hadasnya hadas kecil aja, sudah terangkat hadas kecilnya, itu sah ada di bawah sembahyang. Itu niatnya toh jadi boleh itu. Dan jika ada yang mengambil air sembahyang itu senantiasa berhadas, nah amunnya orang tuh takana sel-sel baul bakami kada sinti isan, kan semalam tuh udunya masuk waktu. Kalau dulu kan orang bang sudah imbah itu dibasuh sidin tarus sambil keluar kaminya tuh sumpali, disumpali lalu kan udu. Nah udunya ini niatnya karena orang tuh bahadas tarus, maka hendaklah diniatkan nawaitu istibahatis sholati. Bahasa kampung kita minyak ada dapat nih tuh, sahjaku mengharuskan sembahyang, itu ya lillahi ta'ala. Nah itu cukup dah isinya, itu sah sudah.
Nah, boleh karena orang itu senantiasa berhadas, karena terangkat hadasnya, jadi niatnya listibahati, membolehkan sembahyang. Sekalipun berhadas tapi boleh sembahyang, asal cukup syaratnya wudunya masuk waktu, dibasuh, sudah dibasuh sumpali langsung berudu. Nah itu niat wudunya nawaitu listibahatis sholati. Adangan kita lagi enggak nawaitu wudu'a fardhon lillahi ta'ala, boleh juga apa aku jar fardhon lillahi ta'ala kayak ini nawaitu wudu ketika nawaitu raf'al hadasi. Nah bujur aja ada usaha bahasa sikutan ini awal membahas saja jar seikung nawaitu wudu'a fardhon lillahi ta'ala jar nang seikung nawaitu raf'al hadasi jar seikung nawaitu istibahati sholati sekalinya kan nang sembahyangnya juga. Ini nang luput ini nang ada sembahyang ini masalah itu nang kayak ini ayo ada sembahyang nang kayak ini niatnya nang ada disebutkan di kitab ayo ada apa kayak subuh dah jar guru kan ada nang bakunut orang silakan bakunut malah ada kalau madhabnya nang ada bakunut bujur aja juga tuh madhabnya nang ada bakunut bujur aja juga nang bakunut bujur aja juga nang salah pang ya sih den nang ada sembahyang subuh bujur juga kalau nanti anu kan kunut bid'ah muyak bener ieu di HP coba kunut mau hodal jadi bid'ah bah yang penting sembahyang iya udah ini masalahnya dah. Nah itu dah sedikit lagi. Dan wajib pada yang mengambil air sembahyang itu menyertakan niat, membayakan niat tanai banyu kan nawaitul ghafurlillahi ta'ala kala terdatuk kan baju ini satu suku daripada muka, disitulah mandangnya saja aku berudu fardu karena Allah Ta'ala. Nah itu menyertakannya membayakan niat pada hukumnya daripada membasuh mukanya hingga membasuh kaki. Jadi niat wudu itu nyatakan sampai tuntung pian wudu. Ini yang semua aja tangan kada singin kas kemari. Nah sedangkan niat wudu itu harus sampai tuntung jersiden membasuh muka hingga membasuh kaki. Berarti membasuh kaki kan terakhir kala nyerukun wudunya 6 jadian nyaman benar sedang digawi 4. Niat itu kan digawi hati ya kelata nang digawi membasuh muka nang kedua membasuh tangan sampai ke siku tangan kanan tangan kiri nah nang ketiga menyapu setengah kepala kala nah nang keempat batis ini jangan digawi ini nah ini ya jadi ini jangan dinyatakannya sampai tutung nama anu pangjat menyapu telinga itu sunat aja kumur sunat aja juga memasukkan air ke hidung sunat aja juga. Nah, jadi 4 pejapian amun rukun wudunya 6 pertama niat nang kedua membasuh muka nang ketiga membasuh 2 tangan sampai ke siku nang keempat menyapu setengah kepala kelima membasuh batis sampai kedua mata batis ya mata kaki kayak buku lali orang bari nang keenam tartib arti tartib itu bersusun artinya muha dulu dibasuh hanya tangan jangan tangan dulu hanya muha. Nah itu kan ada tertib pada sah udunya namanya mana jadi dinyatakan enggak jadi nang dinyatakan ini nang didawamkan di orang nang diteruskan niat ini ketika membasuh nang 4 aja muka tangan setengah kepala lawan batis nah sampai tuntung sini nyatakan itu niat berudu. Nah itu isin dan jangan jadi membawa sesuatu yang membinasakan yang merusak niat yaitu seperti keadaan murtad. Rahatan berwudu berniat di hati aku bermurtad tadi sudah keinjak iuban hidup. Nah, batal wudunya bianto murtad itu keluar daripada agama Islam kan luwe. Atau jadi sini meniatkan memutuskan wudu, rahatan berwudu niatnya diputusnya artinya ada niat wudu lagi. Membasuh tangan kada niat wudu lagi membasuh tangan lagi membasuh batis menyapu tangan kada lagi niat wudu itu memutuskan niat ngarannya. Nah ini rusak di sini wudunya perlu wajib diulangi. Jadi nyatakan ketika membasuh muka membasuh tangan menyapu setengah kepala membasuh batis itu dinyatakan dalam hati itu niat wudu artinya tak jangan ke semua aja Mbah Muha tuh kata lagi aku jar kasih kemarin mah ya banget. Nah, ke sininya nah kedua membasuh muka. Nah, ke sini aja dulu. Nah, mudah-mudahan
berkat Rasulullah, berkat orang-orang soleh, berkat wali-walinya Allah Ta'ala. Mudah-mudahan Allah Ta'ala membersihkan hati kita daripada sifat-sifat yang tercela, terutama daripada sifat sombong tadi, dan mudah-mudahan Allah Ta'ala memperhiasi hati-hati kita dengan sifat-sifat yang terpuji, sifat yang membawa kepada rahmat dan ridha Allah. Dan mudah-mudahan kita mempelajari ilmu fikih ini, ada kesalahan-kesalahan kita dalam beribadah, terutama berwudu dan sembahyang, mudah-mudahan diampuni dan dimaafkan oleh Allah Ta'ala, dan diterima oleh Allah Ta'ala seluruh amal ibadah kita, terutama masalah ibadah sembahyang. Mudah-mudahan dosa-dosa kita, dosa mama abah kita, keluarga kita diampuni Allah Ta'ala dan seumur hidup. Dan mudah-mudahan segala usaha-usaha kita diberi Allah Ta'ala keberkahan, yang sempit diluaskan Allah Ta'ala, yang susah disugihkan Allah Ta'ala untuk ibadah kepada Allah Ta'ala hartanya. Dan mudah-mudahan waktu sakaratul maut nanti umur kita ditutup Allah Ta'ala dengan husnul khatimah, masuk ke dalam kubur di padang mahsyar. Mudah-mudahan kita semua diselamatkan Allah Ta'ala dan mendapat syafaatnya Rasulullah SAW. Dan mudah-mudahan ada keluarga kita, orang tua kita, dan sanak kita ada yang sakit, mudah diangkat Allah Ta'ala segala penyakitnya, diberikan Allah Ta'ala kesembuhan yang sempurna sehingga sehat sedia para untuk ibadah kepada Allah. Dan mudah-mudahan Allah Ta'ala menyelamatkan kita semua dari dunia sampai akhirat, masuk surga bighairi hisab bersama Rasulullah, bersama orang-orang saleh, bersama wali-walinya Allah Ta'ala. Ala hadhihi niyyah wa li kulli niyyatin shalihah wa ila hadratin Nabi al-Fatihah.